Yes, comrades, good morning. Tisanzikane pa nkhani yokhuza chisankho cha pachiwiri. Lero tikusanzikana mpaka mawa 6 o'clock. Mwina ndiyankhulanso mawa pakati pa 4 o'clock mamawa ndi 6 o'clock ndizayankhulapo. Kwa panopa tikuyankhula kosirizira kwa kampeni. Kampeni ija nthawi yakwana kuti nthawi ya kampeni mawa 6 o'clock mamawa ikhala itatha. Ndiye kuti leroli aliyense ali yakali yakali. Pempho langa ndilo kuti zipani zambiri zomwe zilipo kapenanso even za mboma, ku nkhani ya ma monitors kuli mavuto ambiri across the country. Tayenda ma message, zipani mwina sizikwanirisa to monitor zisankho through ma monitors akuzipani. Mavuto ake ndi ambiri, komanso akuluakulu azipani ndi kampeni imene yayenderamo, zipani zaononga ndalama zambiri kuthamanga up and down, kumamema anthu, kumagawa fundo zawo, ma manifesto awo across the country. Ndiye mwina pakhala povuta to monitor zina zochitika ma polling centers. Pempho langa ndilo kuti Amalawi, voti imeneyi njofunika kwambiri, komanso si voti yoti kapena kuti iyende bwino muyembekeze akuchipani akupangire china chilichonse ku nkhani ya chitetezo. So ngati president mwina azavota, azavota ali ku Southern Region, vice president azavota ali ku Northern Region. So comrades, Malawians, tiyeni tikhale ngati tizichepese, tiyeni tione ndithu kuti kodi tingateteze bwanji voti yathu pachiwiri. Kuyamba leroli tikuseka kampeni, chonde musachite mphwayi. Mavuto takumanawo pa kampeni mwaziwa kale. Tapanga kampeni iyi movutika kwambiri pasi pa ulamuliro wa Chakwera. Mafuta odula, mafuta kumasowa, zofunika zambiri zotiyendere pa msewu zimativuta. Olo misewu imene timayenda pa kampeni sinali yabwino kuti kupanga kampeni athu khala yofewa. Magalimoto ambiri awonongeka pa nthawi ya kampeni, komanso ndalama za nkhaninkhani zawonongeka kuzipani chifukwa cha zinthu zimene zizi, kudula kwa mafuta, kusowa kwa mafuta. Tsopano ena mukudandaula kuti ayi, tikapanga bwanji monitor kopanda ndalama? Akuluakulu a Malawi, kusintha zinthu mziko si akuluakulu achipani okha ayi. Mmalawi wina aliyense amene atakavote pachiwiri ayenera kuonesesa kuti ateteze voti yake. Mavuto azachuma ali konsekonse ku Malawi kunoko. Usogoleri tinanawo waChakwera amene tinawo sunatithandize 5 years kuti Amalawi tikhale okhazikika pa zachuma. Chimozimozi zipani zalephera kukhala ndi ndalama bwino chifukwa anthu othandiza zipani zija nawonso ndalama alibe. Ka ndalama mwina zimachoka mu ulimi, anthu sanalime bwino chaka chino, mitengo sili bwino, ulimi wadula, komanso misika ya zinthu zathu zolima yasowa, nde ndalama yavuta. Koma kuti zinthu ziyende bwino kusogoloku, mukakavota pachiwiri, chonde onesesani kuti voti yanu ija isasokonezeke kapena isaberedwe kapena isapite kumalo komwe niyo simafuna. Please take care of your vote. Mukavota musakakhale pansi, khalani tcheru mukaona zochitika kuti kumene mwavotani mukachokako chikuchitika kumeneja ndi chani. Azipani zina zonse ka za opposition, gwirizanani to safeguard the votes. Dziko lili kuthandiza sikuti amangothandiza munthu mmodzi kapena awiri kapena atatu kapena chipani chokhayi. Tosefa Malawi, tikafika nthawi ya chisankho, tiyeni tisegule maso, tiyeni tisegule makutu. Chikati chwa, tiyeni tikaonepo chachika ndi chani, chifukwa boma limene tikulimbana nalo ndi boma lolephera la MCP. Achakwera akuziwiratu iwowo kuti sanayendese bwino zaka 5 boma lathuli, komabe afuna mtima kuti apitize kulamulira. Choncho zachinyengo zikhoza kukhalapo kapena zokayikisa zikhoza kukhalapo, koma zimene zili zitheke bwinobwino, ziyende muchilungamo. Tikakapereka vote tisagone tulo, tiyeni tithamangeni, thamangani. Tangoganizani, leroli tikumsekera campaign, mafuta a galimoto ma filling station mulibe, muli diesel yekha yemwe azathu aletu commission agwisa ntchito amagalimoto ama diesel, koma petrol sakupezeka, yet tikuseka campaign. Ndi tsiku losiriza kupanga campaign, zinthu zofunikira pa campaign zina kulibe, mafuta a galimoto kulibe. Pa black market petrol panopa ku Mzuzu anali 17,000, ku Mzimba boma kuno petrol anali pa 12,000, mamawa anali 8, kenako 10, kena 12,000. Mu Mzuzu city petrol amapezeka pa 17,000 kwacha a lita, yet tikusekera zisankho, kusonyeza kuti tili mavuto oti Tikuona ndithu kusimikiziridwa kuti boma la Chakwera ndilokanika. Zinthu ngati zimene zikusowa. Magalimoto ambiri tapakirapakira. Even mmene kampeni ikuthayi, magalimoto ena azipani kapena awo anthu omwe akukhala kupanga kampeni ali m'magaraja, achoka ma suspension kapena mavuto ambiri amene akumana ndi kuipa kwa misewu m'mamidziwo. So comrades, chifukwa chochotsera Chakwera pa mpando sichochitanso kufuna ayi, sichochitanso kufuna kuti ayi, kodi aChakwera ndikapase vote, ayi. AChakwera chiloweni pa mpando sanatithandize kuMalawi kuno, and that's the fact. Palibe china cha chimene aChakwera angasintha ayi. Olo mkati muone kampeni imene apanga aChakwera yazibwana, angokhala ngati role model. Kampeni yawo kumavala ngati mnyamata, kumayankhula kuti kampeni yatsopano mudya mtoliro. Just imagine, what is that? Mtoliro wake wa mtundu wanji umene anena Chakwera? The whole statement, The whole president kumene kuti kampeni ya chaka chino njo wadya mtoliro. What does that mean? Ndazi bwana kwambiri Chakwera. So comrades, Malawians, Chakwera must move out. Timuchosemo muboma, mutiyikemo anthu anzeru. Komanso comrades, Malawians, just to take you back, kuyamba 1994 kuzafika lero, takhala atsogoleri a dziko lino 5 amene atilama dziko lino. Oyamba anali Bakili Muluzi, kunabwera Bingu wa Mutharika, kunabwera Joyce Banda, kunabwera Peter Mutharika, kwabwerano panopa pali Chakwera. Democracy yathu sinaoneke bwinobwino tsogolo lake. Sitinapindule ndi democracy yathu. Chifukwa chake ndi ichi: tinayika pa mpando anthu omwe saziwa chimene amapanga. Tinayika anthu pa mpando kuyamba 1994. Even aBakili Muluzi titayika pa mpando 1994, chimene amapanga iwowo choti athandize Amalawi samachiziwa. Amangoyendera mwina kuti anthu anzathu ogwira ntchito, ma civil servants kapena Capitol Hill, anthu ma professionals, ma departments, ma ministry ofunikira. Koma paye okha ngati state president, Bakili Muluzi sanatithandize. Bingu wa Mutharika pang'ono, because anali ndi ka economic background, anatithandiza kwambiri. Vuto dziko lathuli kuyamba 1994 kuzafika lero, tavutika kwambiri pakenesedwe kachuma komanso kugwiritsa ntchito ma natural resources athu ndi human resource yomwe tili nayo. So comrades, five presidents kuyamba 1994 kuzafika lero, sitinapindule ndi democracy yathu. Democracy yathu panopa sikuoneka mtunda weniweni ku nkhani zakenesedwe kachuma. Panopa kampeni inali panopa, imene inalipo kampeni ya 60 days yomwe anapanga zathu a MEC, yomwe ikutha mawa 6 o'clock mamawa, ndi kampeni yomwe tikufuna munthu woziwa kayendesedwe kachuma. Ndiye munthu ameneyo pa ma candidate amene alipo akupikisana nawo, alipo mmodzi, Dalitso Kabambe. It will be a very big mistake kuti Dalitso Kabambe asalandire vote, asatenge mavoti ambiri pa chiwiri pano, chifukwa ndiye khayo amene akuziwa kayendesedwe kachuma, anaphunzira, komanso nanenanso dzulo, ali ndi good background ya kayendesedwe kachuma ndi kupanga plan big for the country economically. So Amalawi, lachiwiri chonde chonde, awo inde mwakonda, mwadyera ndalama zawo, akupasani ndalama, akupasani nsalu, akupasani china chilichonse, koma mwena kuziwa kuti atsogoleri 5 amene takhala tikuwayika pa mpando kuyamba 1994 kuzafika lero sanatithandize economically. Ndalama yathu yakwacha yagwa kwambiri, komanso akapitiriza kulowa mboma, ndalama iyi izagwanso ndi 70, mmene akunikira anzathu amene amaziwa za economy. So comrades, tisaone nkhope ayi, tione umunthu, tione nzeru, ukadaulo pasogolo. Amene akupikisana wawa pa mpando wa president akuziwa za zachuma ndi ndani? Osati tione anthu oziwa za ndale ayi, chifukwa mundale tapolizedwa nthawi yayitali Amalawi. So comrades, chikhwakachi nchowawa kwambiri kuti pachiwiri tizabwerezenso kusankha anthu omwe saziwa kayendesedwe kachuma in any way. Ndiye tapanga mistake. Ife tikukuyankhulirani koma tikukuwunikirani. Panopa ku Malawi we need an economist, basi, tisintha zinthu. Taona leroli kampeni tikupanga, amene ndanenera, mafuta kulibe a petrol. Zulo pa black market kuMzuzu mafuta anali pa 17,000 a liter, kuMzimba anayamba 8000, 10,000 mpaka 12,000 kukuda per liter. Izi nzinthu zina zokuuzani Amalawi. Mulungu akukuwunikirani. Kuti achakwera usogole wawo ndokanika, siumaona ma welfare wa a anthu zomwe Amalawi tikufuna, samaona achakwera. So comrades, I'm saying this because chimandiwawa kwambiri kuti Amalawi timaziwa chilungamo, koma chilungamo timachika kumbuyo kwambiri, kutenga boza kuyika pasogolo. Kuvotera Chakwera kapena kuvotera APM mchimozimozi kuvotera bodza. Anthu amene wawo atu awa taona amene ayendetsera maboma sadatithandiza ayi. Panopa chimene tikufuna, tifuna Malawi tikhale nganganga pozidalira tokha, tisiye kamoyo kopemphapempha, tiyesere nzeru zathu zomwe tili nazo ngati Amalawi tinalowera mklasi, tizigwiritse ntchito, tiyelekeze, tizione kuti zitipindwa bwanji. Chifukwa tikamapita ku sukulu, munthu aliyense kamapita ku sukulu amafuna athandize dziko lake. Ndiye panopa nthawi yakwana, sukulu yathu imene tinaphunzira yake tichite kachuma ka dziko lathu tigwiritse ntchito popeza mtsogoleri yemwe akhoza kutisogolera kuti tingayendese bwanji dziko lathuli pa nkhani yondisa za chuma ndiye Dalitso Kabambe. As I'm talking now, voti yoyamba ya Kabambe ndi yanga kumalawi kunoko. Ine am the first person to give Kabambe number one vote, chifukwa amene ndakhala ndikumpangira campaign nthawi yonseyi. Ena anu kamukha number 3 million, because Kabambe deserve to get not less than 3.5 million votes. Ndoitadusa. And Amalawi, tikamapita Tuesday kukavota, muonesese ndithu kuti Kabambe atenge 3.5 million plus votes. Adusa. Akangodusa amene iyi, chuma chathu chiseko chisegulika, dziko lathu likhala bwino. Kampeni yabwino imene wapanga mwayiona. Mukatengera zipani zonse zimene zakhala zikupanga kampeni, kampeni ya Dalitso Kabambe ndi kampeni yomwe anthu ambiri asangalala nayo. Sanamizanepo apa yani. Kabambe wagwira ntchito pa kampeni. Within a short time kulowa ku UTM, Kabambe waonesesa sanasowe ma TV, sanamise china chilichonse, kuma debate wakhala kupita, pamene anthu enawa onyadawa opanda nzeru anathawa debate kumapereka ma excuse abwekabweka. Is a sign of failure. Kabambe has proven kuti is a leader. Chilichonse chimene amayi timayembekeza kwa iye kuti atipangire pa campaign wachita. Timafuna abwere kumadera kwathu, wayendako. Kuzipereka kotere kunkoyamba kumalawi pa democracy. Inde, kunali anthu ena mbuyo mwamapanga choncho campaign, koma campaign ya Dalitso Kabambe chaka chinochi, for the first time with his age, wapanga campaign yomwe Amalawi takhala tikufuna, fact based campaign. So zidzakhala chowawa kwambiri koma chopweteka kwa anthu amene tikuona mwa Kabambe kuti muli phindu, muli kuthekera kusintha chuma chathuchi, osampasa vote, maka kwawo kwenikweni ku Southern Region, ku Eastern Region, ku Central Region. Chizakhala chinthu chowawa kwambiri kuno kumpoto komwe convention ya UTM inachitikira for the first time in Malawi history. Ngati anthu akumpoto sizapereka vote kwa Dalitso Kabambe, anthu aku Central Region ngati sizapereka vote kwa Dalitso Kabambe, Amalawi ndi chitozo, chizakhala chitozo chachikulu ndipo Mulungu azatikhawulisa. Choncho muone kampeni imene tikupita kosekera. Kumbukirani mavuto amene takumana nawo kuyamba 1994 kuzafika leroli. Takumana ndi mavuto ambiri kwa basi, makamaka nthawi ya ulamuliro wa Chakwera, 5 years in office. Zambiri zowawa mwina tayiwala, so kukhala ngati every day achakwera amakhala akupanga ma mistake upresident wawo. Ndiye pali zambiri zomwe takumana nazo zowawa, koma nthawi zina mwina Mulungu amatichosera kuti timayiwala msanga, komanso ena timapanga pretend kuyiwala msanga mavuto amene timakumana nawo pansi pa usogoleri wokanika kumalawi kunoko. Achakwera 5 years atikhaulitsa Malawi. Talira maliro omwe sitimayembeza kulira, makamaka maliro a vice president kumwalira kwache, komanso mmene achakwera amanenera pa kampeni nthawi ya 2019 2020, tikupanga tikulimba ndi DPP, amanena kuti osazazunza vice president wawo. Koma taonani the opposite of it. Chilima anavutika kopsa pansi pa ulamuliro wa Chakwera, pamene Chilima ndi amene anapasa Chakwera mpata waukulu kwambiri kuti alowe mboma. Komanso tantionenso Tonse Alliance agreement inayenda bwanji. Ulendo uwu unali wa Saulos Chilima malemu, may soul rest in peace kumene alipo, keep in rest in peace kumene aliko kunsipe. Ulendo uwu achakwera samayenera kuyimirira kana khala munthu wokonda dziko lathu la Malawi, akhala kuti achakwera amakonda mtendere. Ulendo uwu unali wa Chipani cha UTM pansi pa ulamuliro wa Chilima, mmene Chilima anamwalira, panopa MCP bwezi kuthandiza ndi chipani cha ikuthandiza Dalitso Kabambe to fulfill the agreement ya Tonse Alliance. Koma nkhanza za Chakwera ndi umbuli wosadziwa kuyendetsa dziko lathuli, taona mmene zinzili panopa. UTM ikumalimbana ndi MCP, ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Panopa bwezi UTM ndi MCP akuyendera limodzi mosogozedwa ndi aChakwera to guide Malawians to vote for Dalitso Kabambe, koma zathu wasakupanga zimene zizi. Komanso ripoti ya ndege mmene anafera Saulos Chilima ndi anthu ena aja 8, including the former First Lady, Madam Shanil Muluzi, zinzomvetsa chisoni kwambiri. Tikupita ku campaign pamene mmene vice president wawo waChakwera anamwalirira ku Chikangawa, ku Nthungwa, there is no official report from government what happened to that plane. Ndiye panopa Malawi, mukapita kukavota lachiwiri, mukumbukire zimene zizi. Kumbukirani nthawi yowawa yomwe tinakumana nayo, nthawi imene timafunafuna ndege yomwe munafera Saulos Chilima kuChikangawa. Tinamva kuzizira komwe sinambe tamvapo yayi. Komanso mayankhulidwe anzathu achipani cha MCP pamaliro a Saulos Chilima, sitinasangalale ayi, zidakali kutipasa nkhawa. Ndipo chimene chichi tikamaganiza kwambiri zimene zizi, enafe manja athu akumabwera mbuyo tikamatchula za Chakwera. Olo voti yoti mpasi Chakwera sitikuona pene ingachokere. Ndiponso omuvotera Chakwerayo, ndiye kuti munthu ameneyo ndi oyipa kwambiri. Cho Chakwera does not deserve votes from Malawians pa zimene anapanga kwa vice president wawo. Olo kumwamba Mulungu azatiseka, olo Satana amene azatiseka. Comrades, Malawi, think twice. Mukamavotera Chakwera, kumbukirani imfa ya malemu Saulos Chilima, yemwe anazipereka kuwathandiza kwambiri aChakwera kuti akhale pa usogolero wa dziko lino for the first time after 20 years ali ku opposition achipani cha MCP. Comrades, Malawians, zambiri ndiyankhula mawa, koma leroli ganizani kwambiri. Let's protect our votes. Tiye tionesese magamoto akamayenda kupita kunduku, mukaona chachilendo tiye tiziuzana. Good morning. Oh, yes, comrades, yes, comrades across the country. Ah, comrades, nthawi ija yakwana. Mawa 6 o'clock campaign yatha. Koma ndingokupemphani kuti mauthenga amene tikutumiza panopa, audio yanga iyi ya yosiriza campaign, ngati kuli kotheka, chonde igaweni imene mungayigawire magrupu osiyanasiyana. Kaya ena akadana nayo, kaya ena agwiza nayo, ena ake magulu ena ake ndithu am civil service, ma civil servants andiuza kuti, "Ayi, Comrade Wala, ma message anu sitikuwaona." Ah ah, ma message akupita ambiri, koma ngoti mwina mukandifuna kwambiri, mupite pa YouTube, just write the name Samuel Wala, munipeza kumene kumumvera ma audio onse anga ku YouTube. Komanso mufunefune magrupu osiyanasiyana, ma message anga onse ndakhala ndikukuuzani. Ah, comrades, Malawians, taliona siku la leroli mmene layendera. Ma rally osirizira taona across the country, ku each and every region kwakhala kuli busy, anthu atangwanidwa ndi pakutangwanikabe mpaka panopa. Chipani cha UTM chidakali kunjamba for the last candlelight ceremony kukumbukira malemu Saulos Chilima. Ndiye dziko lathu leroli, Amalawi, zambiri zikuchitika. Taona asilikali, magalimoto akuluakulu asilikali akunyamula asilikali athu ankhondo kukonzekera chisankho chapachiwiri. Comrades, Malawians, ndinanena kale kuti chisankho chimene chichi si premier bet hayi. Chisankho chinchenicheni, tikapanda kuvota bwino pa Tuesday pano, Lachiwiri pa 16 September, ngati sitivota bwino, 5 years inayi idzakhala yowawa kwambiri, chifukwa zabwino za atsogoleri, ubwino wake ndi kuyipa kwake kwa atsogoleri amene akupikisanawa, takuwuzani nthawi yayitali. Komanso atsogoleri, mtsogoleri amene taona kuti akulimbikira kwambiri, Dalitso Kabambe, wanenanso fundo zake ponseponse pene wayenda. Palibe pomwe Dalitso Kabambe wayankhula molakwika kapena wayiwala fundo, olo anayiwala fundo zawo za Malawi. Fundo zimene Dalitso Kabambe wakhala kudinda kuyamba ku Southern Region, Eastern Region, Central Region ndi kumpoto kuno. Ndi fundo zokhazokha, sanasinthe kangidwe kake. He has been very consistent pomapanga to create ma issues, komanso pomamasulira bwinobwino manifesto yache: 100 billion kwacha per district, 500 billion kwacha kuyika maministry ofunikira. Sichophweka ayi. Ndalamanso kumene zikuchokera, ndalama zati zomwe za msonkho zomwe anthu ena akhala akugwiritsa ntchito mosayenerera. So comrades, Malawians, panopa ndikukamba za mtsogoleri yemwe Amalawi mwene akuti muikepo nzeru kwambiri, Dalitso Kabambe ndi Matthews Mtumbuka. This pair ya chipani cha UTM muiunike bwinobwino. Satirani zonse zimene anthu amene wakhala akupanga chilowere chipani cha UTM, kuyamba convention, komanso ubale umene wakhala ku chipani cha UTM chifere malemu Saulos Chilima. Inde, muchipani mwina mulimonse mmakhala anthu ena osamvetsetsa bwinobwino, osokoneza, ena amangawa achibadwireni, omwe samafuna kusintha china chilichonse kuchipani. Chipani cha UTM chadutsa nthawi yokhoma kwa basi, munyengo zowawa kwambiri, komanso nthawi imeneyoyo moti chipani cha UTM chigawikane, oyipa okha ndi amene anachokamo, koma okonda chipani chimenechi, okonda dziko lathu la Malawi, akakamira amene mumu mpaka tsiku la lero tikupita kukavota pachiwiri. Anthu amene wawati ayamikire kwambiri, anthu amene asunga chipani cha UTM tayamikire kwambiri, komanso anthu amene akhala kupanga campaign for leadership ya UTM ndi chipani chomwe, ka kuma councillor, kuma MC, kuma members of parliament. Chonde tente athokoza anthu amene wawa agwira ntchito yayikulu kwambiri. UTM is United Transformation Movement, ndimene anapangira register, anangopanga register ngati UTM. Ndi chipani chomwe nchosegula khomo kwa wina aliyense, ndi chipani chomwe aliyense akhoza kulowamo kukayikamo nzeru zache, as long as nzeru zachezo ndi zomanga dziko la Malawi. Panopa chipani cha UTM, kampeni yache imene chakhala chikumenya 2025, tikupita ku chisankho pa 16 September pano, Lachiwiri next week. Fundo imene yakuyankhula chipani cha UTM ndi imodzi. Sakukamba ndale ayi, angokamba za kayendetsedwe kabwino kachuma, angokamba za ukadaulo wa candidate wawo, zomwe angapange, komanso background ya mtsogoleri wa chipani chimene chichi, Dalitso Kabambe. Pamene zipani zinazi zokamba zawo ndi ndale basi. Ndiye ndale ndi zimene zatiwesa pansi panopa, ndale zopanda nzeru, ndale zosowekera nzeru zofunikira kutukula dziko lino, ndi zimene anzathu akhala kupanga. Ndale zomwe anzathu akupanga, kumakhala ngati akumva zomwe amene tikufuna pa nthawi ya kampeni yokha. 5 years ali mboma kapena 5 years anali mboma, samatimvera Malawi ayi. For DPP, ndikambe apa leroli zoona, Malawi, DPP ili mboma under Peter Mutharika simamvera cha munthu kuti ayi, imangomvera za bodyguard ndi abale awo ena ndi akuluakulu ena akumtundu kwawo, mpaka ena kumakhala mabillionaire ku DPP. Samamvera zimene Amalawi timafuna. That was 2014 to 2020. Chipani cha DPP sichinatimvera Malawi zomwe timafuna. That's why tinachichosa popanga Tonse Alliance. Kuchichosamo, chinabera zisankho koma chimalephera kuyendetsa bwino dziko. Chimene anaziwapo chokhala cha DPP ndi kubera zisankho 2019. Komanso Amalawi mukumbukire ndalama zomwe tinaononga kwambiri ngati dziko pa milandu yomwe inalipo ya ku khoti ija inapangidwa ndi mina amawiriza anzathu a Concord. We spent a lot of taxpayers' money for nothing, chifukwa cha anthu ena kuba, kubera chisankho. Popanganso chisankho chachibwereza tinaononganso ndalama zambiri kwa basa Malawi. Koma anthu amene aja anabera chisankho aja leronso afuna lowe mboma. Amenenso tinayika mboma wawa, omwe timagaza mwina tikakhoza kukhala ansala maonekedwe awo ndi mbiri yawo yopemphera, koma ndi zimene tikuona lero panopa, mavuto okhaokha. Komanso chipani cha MCP, comrades, Malawians, chomwe mwina simunaonepo kapena muonepo ndi chichi: ma radio station onse leroli across the country, ma TV stations, they are hired by MCP. Kunyada kwakukulu kwambiri. That is sign of being selfish. Each and every radio station, each and every TV yonse panopa ili manja mwa MCP. Just imagine. Komanso apanga zimene zozo, anthu ena akafuna ayankhule pa ma radio program, Chipani cha MCP kuzera ku MACRA chimapanganso block ma telephone conversation or telephone networks kwa zipani za opposition. Nkhanza zazikulu kwambiri. Nthawi iyinso chipani cha MCP ndi cha nkhanza kwambiri. Pomwe tikuthamangathamanga kuti tichoke kumene tiliko, tipite komwe tikavotere voti kumene tinalembesa, koma kupezeka diesel yekha, pamene ambiri kuMalawi kuno magalimoto athu ang'onoang'ono timayendera petrol. There's no petrol. Ma filling station akupezeka diesel apo ndi apo chakumadzulo kuno, koma petrol kulibe. Nkhanza zazikulu kwambiri. And petrol ndo khawokhawo a MCP. Kunyada kumene kuku kumene nkhanza zimene akuletsa MCP panopa nthawi ya campaign, I don't think kuti panopa MCP tapasiso vote pa 16 September azati samala Malawi ifai, chifukwa kukhala ngati ali ndi anthu ambiri omwe akudana nawo, omwe akhala kuwazuzula 5 years ali mu office. Ine ndine mmodzi mwa iwowo. Nathamangitsidwa mnyumba ya Malawi Housing ndi apolisi popanda zifukwa. Ndinapa contract yanga sanandithandize chifukwa ndimawazuzula, chifukwa ndimasapota Saulos Chilima ndi ku State House. Anandipanga nkhanza zazikulu a MCP. Ndiye lero ndikumachita kudabwa Amalawi ena mkamanena kuti, akamanena kuti boma ndi lomweli. Inde, boma ndi lomweli, koma la nkhanza. Nkhanza sitimakhalapo boma labwino ayi. Tinapanga kukhala ndi multi-party democracy, kusiya chindale za chipani chimodzi chifukwa cha nkhanza. Koma nkhanza zimene MCP ationesa panopa, even democracy athu yamba kununkha. Anthu amba kuopa democracy kusiyana ndi one party state of government. So comrades, kunyada kumene kunyada anzathuwa, maboza amene akhala kutamiza pa kampeni anzathuwa, komanso chipongwe chachikulu chokuti kwangosala masiku 10, nthawi imene kunasala masiku 10, kuMzimba kunoko ayamba kupanga misewu ya tara, pamene 5 years ali mu office takhala tikudandala kuMzimba kuno olo madera kumpoto kuti tifuna tara pa Mzimba boma, koma tara panopa imene ali yakali yakali nthawi ya kampeni. Kodi ndi boma lanji longomva mavuto anthu nthawi ya kampeni? Nthawi yomwe ali mu ofesi yonse aChakwera sanatimvera Malawi zomwe timafuna, koma pa nthawi ya kampeni iyi akuti ayamba kupanga zitukuko za misewu across the country. Zomvetsa chisoni kwambiri. So comrades, Malawians, panopa ifeyo andale amene takhala kuchemera andale, I think panopa tikusanzikana, chifukwa mamawa 6 o'clock mwina muzingomvera zomwe takhala tikuyankhula kumbuyoku kapena zimene ndikuyankhula panopa. Panopa Malawi kwasala panopa ndi anzathu akumipingo. Andale tapangira campaign, munthu wabwino tamusankha, Dalitso Kabambe ndi Matthews Mtumbuka as president wa chipani cha UTM ndi running mate wa chipani cha UTM respectively. Panopa Malawi chasala sikuti kapena tiziyenda mozemba ayi. Anzathu amipingo atithandize, achipembezo. Amalawi tikulira, takhala tikulira limodzi no ndife achipembezo. Mwakhala mukutithandiza nthawi imene anzathuwa anali nthawi yatali mboma, koma ifeyo mbali yathu tapanga, tasankha mtsogoleri kuMalawi kuno, Dalitso Kabambe wa chipani cha UTM, ndi amene ali ndi kuthekera. Tikabwera kuma qualifications a munthu amene tikufuna kuMalawi kuno panopa, ndi imene chuma chathu sichikuyenda bwino panopa, ndikupempha amatchalichi, chonde amatchalichi, makamaka ku Seventh Day ndi Roman Catholic. Anthu amene takonda kwambiri akuchoka ku Seventh Day, enanso ndawo akuchoka ku Roman Catholic. Chonde matchalichi enanso, muli ndi abale anu ku Roman Catholic, muli ndi abale anu ku Seventh Day, teni tikhale pansi, teni tamvera anzathu amipingo atipempherere anthu amene ifeyo tasankha pa nkhani ya ndale. Ayikepo mapemphero anzathu amatchalichi mawa Sunday, ayikepo mapemphero, atifunsire kwa Mulungu kuti zimene tikuganiza Malawi, munthu amene tasankhayo Mulungu ayikepo zanja azaduse pachiwiri pano. Ifeyo nkhani ya ndale tapanga, tasankha ameneyi, Yesu Kabambe wa Seventh Day. Tasankhanso ameneyi, aKabambe anasankha nzawo wa ku Roman Catholic, Dr Matthews Mtumbuka. Ndife anthu odala kwambiri Amalawi, ndipo tikunyadira kwambiri. Komanso sindife anthu asanje yayi. Chakumbuyo kuti taonapo atsogoleri osiyana siyana, ena akhala kuchoka ku Isilamu, ena akhala kuchoka ku CCP, ena akhala kuchoka ku madera ndi mipingo yosiyana siyana, mipingo yambirimbiri. Koma nthawi iyi ndikuwapempha achipembedzo, tatithandizeni, tipempherereni, chifukwa ifeyo panopa kuyankhula kwathu kwatha kwa kampeni. Mawa 6 o'clock mamawa tathana nazo. Chonde ndikupempha mipingo nonse kapena zikhulupiriro zosiyanasiyana, chonde tipempherereni Amalawi. Ifeyo tikufuna munthu Yemwe tifuna tipase vote akhale uziwa za zachuma. Kwa munthu ameneyoyo tinampeza ndi Dalitso Kabambe mothandizana ndi Dr Matthews Mtumbuka. Anthu amene wawo, ndikubwereza, a Dalitso Kabambe ndi a Seventh Day, a Matthews Mtumbuka ndi a Roman Catholic. Chonde musatikhumudwise. Ndikuziwa kuti amatchalichi simakhumudwa, komanso ndikuziwa amatchalichi mavuto athu ambiri kapena timanyoza kumpingo kapena timatukwana kumpingo chifukwa chakuti timasowekera pogwira. Boma silinatithandize, usogolero takhala tili nawo mbuyomu sunatithandize. Nchifukwa chake mwina ena mwa ife sitimapita kukapemphera nanu masiku omwe mumapemphera kumpingo kwanu, ka ku Seventh Day, kali ku Roman Catholic, even ku CCAP, even ku Chisilamu. Anthu ena anasiya kupita kukaswala chifukwa chokuti nthawi yoti akaswale amakafuna chakudya, amakafuna petrol, amakafuna zinthu zofunikira ku banja kwawo, kapena fees ya ana, kapena akafuna fertilizer. Chonde kumpingo, ife kampeni tapanga ndipo mayina amene tikutchulawa ndi amene taona kuti Mulungu atipasa, koma inuyo ndi amene mukhoza kusimikiza ndi pemphero lanu potipempherera kwa Mulungu kuzera mzipembedzo zanu ku Seventh Day komanso ku Roman Catholic. Comrades, kampeni tapanga yabwino. Tisaone wina wake mawa aupanga zophwanya malamulo achisankho. Teni tikhale anthu amodzi, teni tamvere anzathu achipembedzo. Ife andale takamba mavuto athu, takamba za kampeni yathu ndi zimene tikufuna. Ambuye atidalitse tonsefe usiku wa lero kufika mawa 6 o'clock pamene kampeni ikumalizika. Zikomo kwambiri and good evening. Yes, comrades, as we have got about 24 minutes to 6 a.m. kuti campaign ithe. Comrades, Malawians, mauthenga onse tatumiza, zabwino zonse tatumiza, tayankhula. Chonde, pachiwiri pa 16 September takaoneni candidate wa nambala 3 wa chipani cha UTM, Dr Dalitso Kabambe. Kachongeni pamene popo. Mukapanda chonga pamene popo, mawa msazatulirire, mawa msazatiloze zala. 5 years ikhala yowawa kwambiri. Tiyeni lero Sande ikatha campaign, tiyeni tipemphere, tiyeni tikhale pansi m'mabanja, osati kumapanga campaign, koma khalani pansi, ganizani bwinobwino za dziko lathu, ganizani zokhoma zomwe takhala tikumana nazo mbuyo monsemu popanga ma mistake povotera anthu omwe sanatithandize. Amalawi nonse, ndimakukondani ndipo ndimakunyadirani. Mavuto tikukumana nawo si a munthu mmodzi ayi, ndi dziko lonse la Malawi. Chonde, Mulungu adalitsa Dalitso Kabambe ndi chipani chonse cha UTM ndi a vice president awo, a Matthews Mtumbuka. Comrades, Malawians, this is my last VN. Good morning, everyone. Thank you.